And his name is John C. Oh, hot, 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 hot! Hot, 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 hot! Nope. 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 Really, nigga? Really, nigga? What the fuck was that? What the fuck was that? Yo, what's up guys, kembali lagi bareng gua Kelvin di channel Wagon CH. So, di video kali ini gua tidak menggunakan facecam, tapi gua akan membuat part 2 dari video sebelumnya, yaitu 15 sound effect yang digunakan YouTuber. Dan ini part 2 nya. Gua sertakan linknya agar kalian lebih mudah untuk mendownloadnya. Gua gak munculin satu-satu kayak video sebelumnya, gua kasih lihat saja di sini. Ada ini, kalian pause dan bisa melihat semuanya. Ini nih, nah nih, wow dan seterusnya. Ya, jadi sound effect ini buat kalian yang ingin menjadi YouTuber pemula. Jika kalian tidak menemukan seperti ini, kalian bisa menggunakan jasa gua. Ya, jasa dengan cara mendownload. Ya, download saja. Gua akan kasih cara mendownloadnya. Tapi sebelum gua melakukan tips atau bodo amat, gua kasih kalian tutorial cara mendownload ininya. Gua bakal saranin kalian untuk klik subscribe di bawah karena channel ini bakal bermanfaat dan membuat kalian tertawa suatu saat nanti. Oke, walaupun sekarang belum terhibur, ini video amatir, ingat amatir ya. Dan jangan lupa untuk klik like dan share ke teman-teman kalian biar banyak tahu channel gua dan bermanfaat bagi semua orang. Oke, semoga bermanfaat. Dan ya, itu aja. Gua akan kasih tips cara memasang ini. Pertama, kalian sudah download di S-File Mobi, gue udah kasih linknya di bawah. Kalian tinggal klik ini. Jika sudah terdownload, kalian klik Wagon CH SVX zip. Kalian pakai aplikasi The Archiver ya, jangan lupa. Kalian klik satu kali, terus klik ekstrak di sini. Salah cok. Nah, ini mundur. Klik ini, terus klik ekstrak di sini. Nah, terus kan gua udah ekstrak nih, tinggal klik ganti. Kalau gua sih klik ganti, dan passwordnya adalah kalian harus subscribe. Sebelum gua kasih tahu passwordnya apa, subscribe dulu. Gua kasih 10 detik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10. Oke, udah gua kasih 10 detik untuk subscribe. Jika kalian tidak subscribe, kalian keterlaluan, karena channel ini sangat bermanfaat. Kalian akan menyesal kalau tidak menekan tombol subscribe. Dan di komentar ada part satunya. Gua gak kasih link di video part satunya. Ini gua kasih passwordnya. Pinyo sukses ya. Nah, kelar kan? Ya. Pinyo sukses. Nama passwordnya Pinyo sukses. Jadi Pinyo itu apa? Pinyo itu nama kecamatan gua. Jika gua sudah 1000 subscriber, kalian harus bantu gua sampai 10.000 subscriber. Ntar gua akan melakukan giveaway atau sesuatu yang lucu-lucu ya. Bodoh amat. Oke, gua akan tampilin satu-satu juga biar videonya panjang 10 menit. Oke, stay strong and abstain to surrender. Bye.